Is Misha Caoilinn Ní Dhonnabháin. Tá ma hain agus ma antín Sharon Shannon ag tuairt Harris le chéile trí na counter i grí láir na tíre, na hidden Heartlands. Is omí camcuairt atá déinte gin le chéile hana, ach ní mar seo. Rachamid Harris Boyd an Shannon is mid ag tuairt cuairte né gúndé fad, búlamid le sean chóirde agus cóirde nua. Agus ní léon dabhas go méid neart, crack agus ceol mealach is muid ag nochta seoid na Sionainne. Tá muid Harris le níos mó aithne a chur chéile, lenar górde agus le crí láir na hÉireann. Tá mo bhóla agus mo idir pacáilte gom agus cábhas tá a tharlóigh an mealach. Seo, Heartlands.